Luke sut Kipana Thupha bung 12. Phatlhem louna dia Jesun agihsa. Chang 1. Hiche pet chun mipi asangja khat in khat del phalou hela ahung kikhop phat chun, aman amasapen in aseijuite jah a, Pharisee te chola chun kihong phauvin, hichu phatlhem ahi. Chang 2. Ahinla akiphongdoh lou ding akisela imacha aumpoi. Chule hetdoh lou ding imacha aki-ima jong aumpoi. Chang 3. Hiche jeh a chu muthima nasei chan u chu khovah a kija ding ahi. Chule indan sung nunga nabenga guhthima nasei u chu in chunga kisam ding ahi. Gin ding koipen ham? Chang 4. Chule kajol kagol, nangho kaseipeh nahiuve. Tahsa that a akal ima lo theilou chu kicha hih un. Chang 5. Keiman nakichat dingu hilunge. Atha nunga damuna lelutna thuneiya ama chu kichauvin. Najah uva kasei ahi, ama chu kichauvin. Chang 6. Vasa nga khu paisa 2 mana kilha ji lou ham? Ahin alah uva khat jengcha jong Pathen anga haijin aum khapoi. Chang 7. Ahin naluchung uva nasamjang jouseu sana kisim soh keiya ahi. Kicha hih un, vasa sanga nangho lujo nahiuve. Mihem maiya Christa phondoh. Chang 8. Chule najah uva kasei ahi, koi hile miho anga kei eiseidoh chan chu Mihem Chapan jong ama chu Pathen vantilte ho anga aseidoh ding ahi. Chang 9. Amavang miho anga keima eiseilep pa vang chu Pathen vantilte ho anga ama jong kiseilep ding ahi. Chang 10. Chule Mihem Chapa chunga thuse sei jouse chu kingaidam ding ahi. Lhagao Theng taitoma vang chu kingaidam lou ding ahi. 11. Chule amahon nangho kikhopna a vaipo ho heng le thunei ho henga nakai tengule, ipia iti kadonbut ding ham, ipi kasei ding ham, tin lungkham hih un. 12. Ijeh inem itile apettah chule Lhagao Theng in nasei dingu nahil dingu ahinai, ati. Haongolpa thulhem. 13. Chuin mipi lah a kon chun mi khat in, Mihil, nei ikihoppi dingin ka-u jah a seiyin, ati. 14. Ahivangin aman ajah a, Mihem, kon nangho chunga vaihom le neihoppi a eisem em? ati. 15. Chuin ajah uva, Chingthei jun lang, neipap kiloset jousea konin kikangseuvin. Ijeh inem itile hao lheh jongle mi anei chu ahinna ahipoi, ati. 16. Chuin aman ajah uva thulhem khat aseijin, Mihao khat gamsunga ne aput behseh jengin. 17. Hichun aman alungthimin, Kalou soh chengse kakoikhomna dingin mun lah aumpon, i kalo ding em? ati. 18. Chuin aman, Hitin bol inge, kachangsal chengse philang ting, asanga lenjo cheh in sang kate. Chule kalou soh jouse le kathil jouse chua chun koikhom inge. 19. Chule kalhagao jah a, Lhagao, nangma dinga kum sottah a dinga thil tamtah kikhol ahi. Kicholdon lang, nen lang, chan lang, nomsatah in umin, tinge, ati. 20. Ahinla Pathen in ama jah a, Vo lungthim bei, tujana nalhagao nanga kona alethum u ahitai. Chule nathilgot chengse chu koiya hitantem? ati. 21. Pathen a dinga haolouva ama dinga sum kikhola chu chutobang chu ahi, ati. Lungkham le lunggim. 22. Chuin aman aseijuite jah a, Hijeh a chu nangho jah a kasei ahi, i kaneh ding hitam, tin nahinna dingu le, i kasila kachen ding hitam, tin natahsa dingun lungkham hih un. 23. Ijeh inem itile an neh sanga hinkho, nichen ponsil sanga tahsa thupi jo ahi. 24. Vah a ho khu ngaitouvin, amahon tula atu pouvin, at la a-at pouvin, apang le changsal la anei pouve. Ahivangin Pathen in amaho khu avah nai. Nangho vacha sanga iti nalut jo u hitam? 25. Chule nangho lah a lungkham hatna a hinkho tongkhat jopsao be thei koi nahiuvem? 26. Hijeh chun nanghon Aneopen bon nabol theilou le, adangdang dinga ibola lungkhama nahiuvem? 27. Molhoi khu iti khan ham ngaitouvin. Hicheho khun tongla atonggim pouvin, patla akheh pouvin, ahivangin la keiman kaseipeh nahiuve. Solomon jeng jong aloupina jousea akivon chun, hiche molhoi khat toh kibangin akijem hoipon ahi. 28. Chule jaova hampa tunia uma, jinga lhum sunga kilellut ta ding jeng bon, Pathen in achuti jep le, vo tahsan lou ham o, chusanga chu aman nangho najep joh lou dingu ham? 29. Chule ipi kaneh dingu, ipi kadon dingu, hiche hol hih un, lungdongin jong um hih un. 30. Ijeh inem itile, vannoi namtinin hitiho jouse chu ahol jiuve. Ahin hitiho chu nanghon nangaijou napauvin ahenai. 31. Hijongle nanghon ama gam holun, chule hitiho chu nakipeh be dingu ahi. Vana gou kikhol. 32. Hollhom ho kicha hih un, ijeh inem itile nangho gam peh ding hi napau lung ahi lheh jenge. 33. Naneichan u joh unlang mivaicha genthei ho peuvin, chule guchan anaiphah louna, nget jongin anehset louna, vana sumbom lui theilou kisemun, kemlou sum kikholun. 34. Ijeh inem itile nagou umna a chu nalung jong um ding ahi. Kiging jing lhacha. 35. Natai kigeh un, chule meivah vah jingin umun. 36. Chule moupuina a kona ahunga, kot ahin kiu phat phat le hongpai jeng dinga, apakai lamkat jinga um mi toh bangun. 37. Pakai ahunga soh kiging jinga um ahung toh ho chu anunnom ahiuve. Keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve. Aman atai akigeh a, amaho chu ankong aumsah a, aheng uva hunga amatah ajanleuva pang ding ahi. 38. Chule ama jan dan nina ahim, dan thumna ahima, ahunga chutobanga chu ahung toh ahile, amaho chu anunnom ahiuve. 39. Chule itih phatna gucha ahung ding inneipan ahet hile, kiging jing intin, phetvang dinga a-in chu adalhah louhel ding ahi. Hichu nanghon heuvin. 40. Nangho phasademin umun, ijeh inem itile nagel lou pettah uleh Mihem Chapa hung ding ahi, ati. Lhacha kitah le lhacha kitah lou. 41. Chuin Peter in, Pakai, hiche thulem chu keiho chang dinga nasei ham, mi jouse dinga nasei ham, ati. 42. Chuin Pakaiyin, ahile neiching tahsan umtah le chingtah aphatcha achan cheh u ahin hoppeh dinga, apakaipan a-insunga jouse chun apipo apansah ding koi ham? 43. Apakai ahung tenga chutia bol ahung tohsoh chu anunnom ahi. 44. Nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve, ama chu anei jouse chunga apipo apansah ding ahi. 45. Amavang sohpa chun, Kapakai ahung geiye, tihen, sohnu ho le sohpa ho dengpan tahen, chule nehen donhen khamtale. 46. Hiche sohpa chun aginchat lou nitah le ahet lou pettah a apakaipa chu hunga, ama chu tumni asoh a, achan tahsan lou ho lah a akoi ding ahi. 47. Chule soh apakai lunglam he a, phasadema umlou, chule alunggot banga bol lou chu tamtah vei kivo ding ahi. 48. Helouva vohdola thilbol vang chu kivolhom ding ahi. Tamtah kipe henga chu tamtah kibeng ding ahi. Koi hile tamtah avopsah uva kona chu tamtah angeh dingu ahi. 49. Keima vannoi leiset chunga mei le lha dinga kahung ahi. 50. Tutah jeng jong hin kadoh tah le kati nauve, ahivangin baptize chan ding kaneijin, chuche kamolso masangsea iti kaningnoh hitam? 51. Lei chunga chamna lensah dinga hunga neingaito uvem? Ahipoi, kaseipeh uve, asukhen ding joh a hung kahi bouve. 52. Ijeh inem itile tukal insung khat a mi nga kikhentoh a, nin thum adouva, thumin ni adou ding ahi. 53. Pan acha adou ding, achapan apa adou ding, nun achanu adou ding, chanun anu adou ding, tehpin amounu adou ding, mouvin atehpi adou ding, mouvin atehpi adouva kikhentoh ding ahi, ati. Kum kiheichin phat hetna. 54. Chuin aman mipi ho jah a jong chun, nanghon lhumlama meiso namu tengule, goju ding ahi, nati pai jen jiuvin. Chule ahitahbeh jin ahi. 55. Chule lhanglama kona hui anunle, salheh ding ahi, nati jiuvin, hijong chu achuti jin ahi. 56. Nangho phalem ho, nanghon leiset chungle van umjel a nasuto them nauvin, tulai hiti thil umchan iti nasuhtoh theilou u ham? Nahehpa chutoh kichamin. 57. Chule ibola nanghon adihlam chu nakingaito lou u ham? 58. Ijeh inem itile nahehpa toh thutan vaipo henga nache tengule, lampia ama a kona kitaldohna dingin kihabolin. Achutiloule aman nang thutan vaipo henga nachamlouva nakai ding ahi. Chule thutan vaihom chun sottol miman khutna pen natin, sottol miman chun songkula nakhum ding ahi. 59. Kaseipeh nahi, nangman achaina kei pai geija nasahsoh masangsea iti jongle, chua kona napotdoh louhel ding ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.